17 Pekuajala Janmejoynagar Achukthaini BJP ni Batainai Gita Debbarma Mechenwi 22,707 vote by Kwplai wngkha Tipra Motha ni Batainai Gita Debbarma Phasalo TTAADC Chongbari result Saklaijakmani Yakulo returning officer Batainai Gita Debbarma no Yapharkha certificate. Madam kita jeng hambai Kwplai hambai ro Bubakar no hambai ro TTAADC habang Tipra Motha ni selam nai TTAADC habang selam ka TTAADC ni habang Tipra Motha ni selam ka Bubakar long live Tipra Motha long live Phasalo Pekuajala Janmejoynagar Achukthaini Batainai Gita Debbarma Kwplai wngkha Yakulo rally khlai lokorokni kaham hamjakmati joba somankha abai kono kok sanani thangai Kwplai wngkha candidate Gita Debbarma shaka Tipra Motha bodolni supporter rokni saito mungbai Kwplai wngkha Tipra Motha bodol Puilano ang Chini Maharajano ani khulumung Yapharkha ketai norno bang hambai ro Chini program tini accounting obono nor tini coverage khai mani bagai Belakano kakchangka khatong thoka obani Kwplai mungya obonka Chini jonogoni Kwplai Chini Tipra Motha ni Kwplai bolte Tipra sadofani Kwplai hesi obani ব্যক্তিগত কোন ক্রেডিট করে ও জায়গা দিন রাত একাঠা খাই 5 দিন সমান যারা ইভিএম নো ডিউটি রি তংনেরা ও মাটো থুই তে মিয়া হরনিসমি কাউন্টিং এজেন্ট তংনেন বাকি প্রিপেয়ার ngei তিনি কাউন্টিং এজেন্ট তংনাই রক এন্টায়ার Chini করো ওয়ারিয়র্স রক Chini Tipra Motha ni supporters Bornang bebakno belakeno paipele hambaya pharno musungo boroni chaitong mungbai boroni kosto khai mungbai tini jeng success jeng imangkha overall o jagang te khorok ni bumna mention khai tongmai abongkai khorok ni MLA Chini borom gnang Manov Debbarma te borom gnang Biswajit koloi borok duijona MLA belakeno hard work khlaiko jaga ang jesek sak sam khlaika abon se besi borok khlaika hesi borok khoroni belakeno chubakha যত Chini ভোটার অর্থাৎ 17 Pekuajala Janmejoynagar ni entire ভোটার no ang belakeno bakha kupurai hambai na musu hambai Chini total vote wngkha 22,707 kai lead khlaika almost 21,000 Madam, Obo actually obo ani joy ya, obo Chini Tipra Motha ni joy, Tipra sadofani joy, entire 17 Pekuajala je voters tongnai boroni joy, boroni Kwplai mung, engkai obo no first of all ang obo no borok ni one sukma bai, borok ni tamu demand tong, BC wise tamu demand tong obo nang khus khlai, obo no je mansak fulfill khlai nang chai tok nai. Long live! Gita Debbarma long live! Pekuajala ni shimi oshuni koktum Chini Khorang